Oke bosku, kali ini kelas Ninja Sunmori 155 cc. Dipantengin bosku videonya, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya bosku. Share ke teman-teman kalian ya. Wow, 86. Yes, oi. Ah, ini Belanda main. Jam. Bentar, eh. Siap-siap, setelah Sunmori, berikut. Yang merasa mulai lebih keras, bracket 10 segera line up. Bracket 10. Sisa waktu 12 menit lagi. menit lagi. 9 menit. Sisa waktu 9 menit untuk heat. Dan siap-siap untuk bracket 10.